Khulumkha joto takhuk tei bukhuk songno, jotono no lamsogo tei bebak hambai yapharo ani channel Edu Tips Kokborogo phai manjak phaimani bagwi. Takhuk tei bukhuk song, ang norokni bagwi sal burung burung chakrini khobor ba job news ba student ni education related nangmani video rokno twi phai tongo. Takhuk tei bukhuk song, norok ani Kokborok bai swnamjak video rokno chajak tongkhe ani channel no subscribe khaidi, tai like, comment, share khainabo ta pokdi. Phaidi khe chwng tini chini o video no chenglai sinai. Video no chengya swkang ani kaisa chikonsa koimung. Khulumkha takhuk tei bukhuk song, chwng tini nailainai Tripura Tribal Research and Cultural Institute, Agartala Supari Bagan ni twi je kaisa bhorti songkranto bigyapti ba admission notice ongkhorwi phaimani, o admission notice no chwng tini kisa kaham khe details o nailainai. Tribal Research and Cultural Institute ni twi je notification ongkhorwi phaimani admission ni regarding, o notification o tamo nangmani information rok borok rikha, aborokno chwng tini jotono details o nai nailainai. Phaidi khe takhuk tei bukhuk song, le kwrwi chwng tini chini o video no suru khailainai. Takhuk tei bukhuk song, norokni thani ani kaisa chikonsa koimung tongo. Norok ani video no complete khe naidi, video no tanwi ta naidi. Video ni kwna kwcharo ang omoni twi koyekta nangmani information rok sawi rinai. O nangmani information rokno norok ulo bujiya ba saimaya phano wngwi mano. Aboni bagwi norok video no complete khe naidi. Takhuk tei bukhuk song, puilano borok o jaga sajak kha, Tripura Tribal Research and Cultural Institute, Agartala Supari Bagano admission ni notice ongkhorwi phaikha. Admission ni notice o borok o jaga sajak kha, duita course ni bagwi o admission ongkhorwi phaikha. Kaisa hwnkhe Diploma in Tripura Tribal Folk Music, tei kaisa hwnkhe Bachelor of Music in Tripura Tribal Folk Music, 3 years ni bagwi o course. Diploma in Tripura Tribal Folk Music ni under o borok o jaga tinta subject rwui rikha. Puilano wngkha chini Tiprasarokni mwsamungni tei kaisa subject, aboni pore Tiprasarokni rwchapmungni tei kaisa subject, aboni pore Tiprasarokni tammung ba khamni tei kaisa subject. Total tinta subject o jaga borok sawi rijakha. Aboni pore borok o jaga o educational qualification sakha, Diploma in Tripura Tribal Folk Music no norok jodi khaina muchung khai, aboni bagwi tam qualification oro sankha, amo wngkha madhyamik pass wngna nangnai. Aboni pore borok je date riwi rikha, o date wngkha college ni admission form rijaknani date. O date borok riwi rikha August ni 10 tarik ni simi August ni 30 tarik jora borok application form rinai. Aboni pore application form joma rinani date bo riwi rikha, omo wngkha August ni 20 tarik ni simi August ni 30 tarik jora nongthani somoi tongnai application form no bong college o joma rinani. Aboni pore takhuk tai bukhuk song, borok o jaga o sai rikha, আবেদনকারীদের সাক্ষাৎকার, mane no norok je joma rinai norok bai waisa borok malainai. O malainani date borok rikha September ni 2 tarik o tai September ni 3 tarik o. O duita date o Diploma in Tripura Tribal Folk Music ni under o jara joma rinai borok bai malaijaknai. Aboni pore borok je date rikha, amo wngkha merit list ongkhormani date. Borok o jaga riwi rikha September ni 11 tarik o norokni merit list ongkhorwi phainai. Merit list ni upor depend khai se further o borok omoni twi bhorti najaknai. Aboni pore borok sakha, merit list ongkhormani pore norokno bhorti najaknai. Bhorti nanani borok date riwi rikha September ni 14 tarik ni simi September ni 16 tarik jora norokno bhorti najaknai. Aboni pore takhuk tai bukhuk song, borok tola o tei kaisa course ni bumung rikha. O course wngkha Bachelor of Music in Tripura Tribal Folk Music, 3 years ni bagwi o course. O course ni bagwi borok je subject rikha, omo wngkha Upojati Loknritya ba folk dance, mane no chini Tiprasarokni mwsamungni twi je subject omo, tai Tiprasarokni rwchapmungni twi je subject omo kaisa tongo. Aboni pore Upojati Lok Badya Jontro ba kham, Tiprasarokni tammungni twibo kaisa o jaga subject rijak kha. Bachelor course ni bagwi borok o jaga o je educational qualification sankha, omo wngkha norok uccho madhyamik ba 12 pass wngna nangnai, wngya khe ba diploma pass wngjakna nangnai. Aboni pore borok o jaga o date rikha, borokni je application form rijaknai college ni hoite, omoni date o jaga sajak kha August ni 10 tarik ni simi August ni 30 tarik jora o course ni bagwi application form rijaknai. Aboni pore takhuk tai bukhuk song, borok o jaga o sai rikha, norokni application form joma rinani date bachelor course ni bagwi omo wngkha August ni 20 tarik ni simi August ni 30 tarik jora. Aboni pore o jaga borok sai rikha, application form joma rimani pore norok bai borok waisa malainai. Malaimani date riwi rikha September ni 4 tarik tei September ni 5 tarik. O duita date o norok joto candidate bachelor course ni bagwi apply khainai, norok bai borok waisa malainai. Aboni pore borok o jaga sakha merit list ongkhanai application form joma rimani pore bachelor course ni bagwi, bachelor course ni bagwi je merit list ni date borok sai rikha, omo wngkha September ni 11 tarik o bachelor course ni bagwi merit list ongkhorwi phainai. Aboni pore borok o jaga o admission ni date riwi rikha bachelor course rokni bagwi. Bachelor course ni bagwi je admission date rikha, omo wngkha September ni 18 tarik tai September ni 19 tarik. Takhuk tei bukhuk song, aboni pore borok o jaga tola o sai rikha. Omoni bagwi je application form, o application form kintu bongni je official website tongmani trci.tripura.gov.in o thangwi phano norok o application form no download khai. Hwnkhe tini ni bagwi aswkno takhuk tei bukhuk song. Chwng tini nailaikha Tripura Tribal Research and Cultural Institute, Agartala Supari Bagan ni twi admission ni notification ongkhorwi phaimani, omono chwng tini kisa details o nailaikha. Application form no ang mankhe ang norok logi share khai rwano. Khulumkha jotono no, malaino next video o. Jai Hind.